Šta je ovo, ja ne znam. da ne bi patila. Odo dojtne, samo da se zamota, moram live ugasiti. Moram dojtne, ovo je. Moram dojtne, samo da mi se zamota. Ajde ljubi vas brat. Moram dojtne. Ajde palić na Instagramu live. Jasko, ljubite brat, volite brat. Sačekaj. Ajde moram dojtne, ajde volim vas puno i na Instagram ću javiti se, sve u redu, ne skirajte, samo moram zamotat. Ajde ljubi vas.